paysage antique. Il est 10 jours de rêve où d'un poète éteint. Le souvenir chantant sous le front vous bourdonne. Air démodé, hier qui l'on s'abandonne. Un mémoire aujourd'hui par les Grecs et Latins. Et, tandis que j'allais en rêvant de Virgile, mâchonnant par l'embout des vers inachevés, j'ai vu soudain germer aux fentes des pavés les vertes floraisons d'une oriente idylle. C'était la mer d'azur et le blanc archipel, une île, fleur de marbre, étroite et peu profonde, comme un bijou sorti dans l'anneau bleu de l'onde, et plus bleu que les flots encore. C'était le ciel. C'était un fragazon et des grottes ombreuses, où la source bavarde égrenait ses refrains, et, dans l'or cru du jour, sous les astres sereins, les fières nudités des nymphes amoureuses. Puisque leurs pieds baignent apportant ses baisers, le flou sonore éclabousse la rive, cependant que leur sein le pointe rétive, rayonnait au soleil de perles arrosées. Les couplets alternaient la vague mélodie, m'arrivaient en dansant sur la cime des flots. Des couplets qu'au lointain chantaient les matelots, sur les rythmes légers de la molle lydie. Et tandis que l'écho des vers, les commentaires, endormaient doucement mon oreille charmée, il me semblait sentir, dans la brise embaumée, de ces divines chairs l'odorante moiteur. Des quarts alanguis des lèvres mi-closes, de l'épaisse toison des cheveux blonds et bruns, s'exhalait alentour l'ivresse des parfums. L'ivresse assoupissant, tout d'or l'oubli des choses.